الغي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Веза сийлахьчу АллахӀ Дала массо а вочу белхах Ӏалашдойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен элча везар лойла вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен элчан хаза хинна долчу гӀиллакхашна тӀаьхьадаза АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Кхана догӀучу къематдийнахь вай дерриш а цхьаьллиг цхьаъ юкъаваккхар доцуш, вай дерриге цигахь хир долуш ду. Цхьа а вицвелла а, озабезам бина а, чӀогӀа ву чехка аьлла а вуьтур волуш вац иза дийнахь. АллахӀ Дала Ша верриге хьагулвийр волуш ву. وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. Хьагулбийр бу Ша, цхьаъ а вуьтур вац Ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Дукха паччанаш хир бу оцу дийнахь цигахь кортош охьатаьӀна Ӏаш. Дукха аьттонаш болуш хьоладай хир бу цигахь. Шайн дуьнен чохь баккхий аьттонаш хилла ша хӀетте а, хӀинца шех хӀун хир ду те бохуш кхерабелла. Шайца накъостий боцуш, шайца хӀумма а доцуш, хӀора ша-ша, шен де кху дечу кӀелхьардер дара те бохуш, кхеравелла, Ӏадийна а, бӀаьрзе хир волуш ву оцу дийнахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала Шен къинхетамца оцу ялсаман охӀланах дойла вай. Доккха де ду вайн ган дезаш дерг. Тахана вай дела а доьлур ду, и къематде гена дӀа а тоьттур ду. Вай цхьа чӀогӀа кечам бина а моьттур ду вайна. Амма, валлахӀи, дукха баккхий кечамаш бина хила болуш болу Делан гергара нах тӀехь, дукха даккхий гӀазоташ дина хила болуш болу къонахой тӀехь, инзаре АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болу нах тӀехь чӀогӀа кхоьрур болуш де ду-кх иза. Кхерамхьа вай муххале кхера дезаш, вай муххале делха дезаш хьал ду иза. Оцу дийнахь цхьа нах хир бу, зингат санна кегий хир бу уьш. Наха дисина долуш долчу халкъо хьоьжуш хир бу уьш. Якъаелла хила йолуш йолу буц муха хьоьжуш адамо тӀехула? Цхьа ченан кӀур ву йоьцунах, егги а та а ухуш. Эцу кеппара адамо хьоьжур бу уьш. ХӀунда аьлча зингат санна кегий хир болуш бу уьш. Уьш муьлш бу те? Дуьнен чохь кура лелла хила болуш болу нах. Дуьнен чохь кураллица дӀалелла хила болуш болу нах. Шаьш кхечарел лакхара хеташ хила болуш болу нах. Шаьш санна болуш болу шайн вежарий, йижарий, шайн лахара хеташ, уьш сийсаза хеташ, бакъо тӀе ца оьцуш хила болуш болу нах, оцу дийнахь АллахӀ Дала уьш дуьнен чохь цара шаьш лакхара хетар бахьана долуш, дуьнен чохь шаьш даккхий хӀуманаш хетар бахьана долуш, АллахӀ Дала бекхам бийр бу царна, уьш сийсаза беш, зингат санна кегий бийр болуш бу уьш АллахӀ Дала. Ша верриге цхьа а юкъара вала йиш йоцуш, хӀора вайх кхера везаш, хӀора вайх Ӏалашдала дезаш, цкъа Ӏалашделла ца Ӏаш, хьо дуьнен чохь мел ву, уггар чӀогӀа ахь хьайн дегӀа тӀехь само еш, ахь внимание обращать еш, ахь даимана а лардан дезаш хӀума ду и кура. ХӀунда аьлча и дагчу са оьккхуш, и дагчу са тосуш цхьа а иблисо вуьтуш воцун дела. Куралла АллахӀ Дала чӀогӀа ца деза сакхталла ду иза. И хӀун ду те аьлча, иза дер ду адаманна ша санна волчул а ша лакхара хетар. وأنه فوق الناس وأن له فضلا عليهم, шена ша санна болуш болчарна тӀехь кхин доккха дозалла ду моьттуш, ша цул а веза ву моьттуш, ша цул сийлахь ву моьттуш, тӀаккха и важа шел лахара хеташ, ша лакхара хеташ хилар куралла ю иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: إنه لا يحب المستكبرين. АллахӀ Дела куралло еш хила болуш болу нах дукха безаш вац иза. АллахӀ Далла хьо ца везачул тӀаьхьа, АллахӀ Дела хьуна оьгӀазваханчул тӀаьхьа, валлахӀи, ваха цхьанне вала меттиг ма бац, вада меттиг ма бац. Куралла шина декъе ю. Хьалхарниг бакъо тӀе ца эцар. Шега дӀакхийдош ерг бакъо йоллушехь, шен ша бохуш долчу хӀуманна тӀера дӀа ца валархьама, тӀаккха бакъо тӀе ца эцара, иза куралла ю иза. Хьалхара дакъа ду цуьнан. ШолгӀа дакъа адамийн тӀехь куралло яр ду. Адамел ша лакхара хетар, ша сийла хетар, ша чӀогӀа хетар, ша хьекъал долуш хетар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ши дакъа билгалдаьккхина вайна. «الكبر بطر الحق وغمط الناس». Куралла иза хӀун ду аьлча, иза дер ду, бакъо тӀе ца эцар и, шега бакъо дӀакховдийначу хенахь, и бакъо тӀе ца эцар, оцу бакъонна къера ца хилар и, адам шел лакхара хетар и, ша адамел лакхара хетар и, иштта шина декъе ю аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина вайна. Цундела, бусалба вежарий, вайна хаа деза, и куралла АллахӀ Далла чӀогӀа ца езна юй. И куралло еш хила болуш болу нах АллахӀ Далла чӀогӀа ца безний а, адамегахь уггара Далла ца дезаш хила долуш долу сакхтал къа дуй иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Делаца къуьйсуш ву иза. Кура хила хьакъ верг, сийла хила хьакъ верг АллахӀ Дела цхьаъ бен вац цхьа. Амма ша массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волуш санна, массо а хӀуманна тӀехь хьал шегахь долуш санна, Делаца къуьйсуш лаьрра ву иза. Адамийн мостагӀа ву куралло еш хила волуш волниг. ХӀунда аьлча, وهو لأنه مقتد بإبليس, иблисан тӀаьхьа воьдуш волу дела. Куралло еш верг иблисан тӀаьхьа ваьзна ву. Иштта иблис дара иза, вай да-нана а оцу ялсамане чуьра Ӏеха а дина, арадаьхна хила волуш волниг. فالتكبر أول معصية عصي بها الله عز وجل. И куралла АллахӀан уггар хьалха Ӏеса хила долуш долу къа а ду иза. Иблисо куралло яра цуьнан. Куралло йина цо, Адам цо кхоьллинчу хенахь цуьнан сужуд де аьлча, малайкаша сужуд дина, иблисо сужуд ца дина. Цо аьлла: «أنا خير منه», ша аьлла. «أنا خير منه», ша оцу Адамел сийлахь ду аьлла. Адамел деза ду ша, цул гӀолехь ма ду ша. «خلقتني من نار», ша цӀерах кхоьллина ду, «وخلقته من طين», иза ахьа поппарх кхоьллина ву, ша цул деза ду алар бахьана долуш, и куралло цо яр бахьана долуш, АллахӀ Дала шен къинхетамах гена даьккхина лаьллина иза. Иблис цхьаболчарна моьтту иза малик хилла. И малик ца хилла, цкъа а хилла дац и малик, иза жин ду. АллахӀ Дала иштта кхоьллина хилла иза, малайкашна Ӏибадат деш царна юкъахь лаьтташ хилла иза. Малайкаш нуьрах кхоьллина ду. Малайкаш АллахӀан бӀаьрганегӀар туху заманахь Ӏеса хилла дац, я хир долуш дац. Амма иблиса иза кхин халкъ ду иза. Цундела и цхьаьна тоха мегар дац. «ومن تكبر بعلمه هلك به», мила валахь, шегахь Ӏилма хилар бахьана долуш, шен Ӏилманца нахана тӀехь куралло йинарг мила валахь, хӀаллакьхир ву иза. «ومن تكبر بماله», шен даьхница адамна тӀехь куралло йинарг мила валахь, «فقد تشبه بقارون الذي خسف الله به وبداره الأرض». И тара ву хьуна тӀаккха АллахӀ Дала шен гӀаланашца, шен даьхнашца, шен лайшца, шен эскаршца ша лаьттах вахийтина хила волуш волу Къарунех тера ву иза. Шен даьхница куралло еш верг. «ومن تكبر بمنصبه دل على خفة عقله», мила валахь ша цхьанхьа балхахь ву аьлла, шегахь цхьа дарж ду аьлла, оцуьнца нахана тӀехь куралло еш верг мила валахь, хьекъална эшна ву иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وتلك الأيام نداولها بين الناس». И хьелаш, и денош шен лайшна юкъахь хуьйцуш ву ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цкъа хӀара толаво ша, цкъа хӀара эшаво ша, цкъа хӀокхунна хьал ло ша, цкъа хӀокхунна къелла ло ша, юханехьа-юханехьа хьийзадо ша боху АллахӀ Дала. Вайна хьан гуш ду-кх иза, ткъа 20 шо хьалха девллачу хенахь хьал долуш хила болуш болу нах тахана цхьа а хьал доцуш бу, оцу хенахь къен хила болуш болу нах тахана инзаре даьхни долуш бу. И хьелаш АллахӀ Дала ша даиманна хуьйцуш ду боху. Цундела тахана хьоьгахь хьал дара аьлла, хьо Ӏеха ма лойла боху. ХӀунда аьлча и хьал АллахӀ Дала хьоьгара хуьйцур долуш ду. ХӀунда аьлча даиманна хьо балхахь хир вац хьо, тоьллачохь хир вац хьо, даиманна аьтто болуш хир вац хьо, даиманна могуш хир вац хьо, даиманна онда хир вац хьо. Хьовзор ду АллахӀ Дала. Цундела шега деана хила долуш долу хьолах хӀун дан деза аьлча, куралла муххале а мегар дацара, мелла а чӀогӀа АллахӀ Дала шена аьтто мел бо, кхин чӀогӀа корта охьатаӀо беза-кх. ومن تكبر بنسبه وحسبه يرد القرآن عليه. Милла валахь а шен тайпанца, со хӀун тайпанах ву со, со хӀун некъе ву со, со хӀун къомах ву со бохуш, оцунна царна кхечарна тӀехь куралла еш верг милла валахь, АллахӀ Дала Къуръан чохь цуьнан жоп делла хьуна: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Шена гергахь сийлахь волчу АллахӀ Дала, шена гергахь сийлахь верриг шух тӀехкхоьруш верриг ву шуна аьлла. وقد قيل لرجل: كيف ترى الناس؟ Цхьана стаге хаьттина хиллера, муха го хьуна адамаш, Ӏой санна долуш долу адамаш муха хета хьуна, цаьрга хьаьжча уьш хьуна муха го аьлла хаьттича, цо элира: куралла еш волу стаг вара иза. Кура стаг вара иза, цо элира: «لا أراهم إلا مثل البعوض». Чуьрк санна го шена и адамаш. Чуьрк санна го шена уьш. Цуьнга элира тӀаккха: «إنهم يرونك كذلك». Хьуна и хьой санна долуш долу халкъ чуьрк санна гуш делахь, царна хьо а чуьрк санна гуш ву хьуна аьлла. وقيل لآخر: كيف ترى الناس؟ Кхечуьнга хаьттира: муха го хьуна, хьой санна долуш долу адам муха хета хьуна, уьш муха го хьуна, цаьрга муха хьожу хьо? Цаьрца хӀун ойла йолуш хьожу хьо аьлла хаьттича, вукхо элира: «أرى الناس أعظم مني». Шен вежарий шелла сийлахь го-кх шена. Шелла беза го шена шен вежарий. Шелла гӀолехь го шена шен вежарий. Цуьнга элира тӀаккха: «إنهم يرونك أعظم منهم». Хьо иштта цаьрца ойла еш мел ву, царна хьо шайла веза гуш ву хьуна аьлла. فأنت أيها العبد إذا رأيت الناس على أي وجه، хӀай Делан лай, нагахь санна, хьой санна долуш долу адам хьуна гуш далахь, хьайла беза, хьой санна сийлахь уьш хьуна гуш балахь, я уьш хьайла лахара хьуна гуш балахь, хьуна дӀахаалахь, хьан церца йолу ойланца царна хьо гуш хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا». И эхарт керт боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иза эхартахь долуш долу ялсаманин ниӀматаш, ялсамани даимана хила долуш долу и дахар. Шен чохь цкъа а кӀадвалар доцуш, гӀелвалар доцуш, къанвалар доцуш, могуш воцуш хилар доцуш, цкъа а чам бар доцуш, даимана синкъерамехь, даимана хазнашкахь, даимана ниӀматашкахь волуш долу ялсаманин дахар ша хьанна кечдина боху АллахӀ Дала. Дера боху, дуьнен чохь лакхе ца лоькхуш, дуьнен чохь лакхе ца лоькхуш хила болуш болчарна, дуьнен чохь бохамаш ца беш хила болчарна кечдина ша ялсаманин ниӀматаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Юха: «والعاقبة للمتقين», аьлла тӀетоьхна АллахӀ Дала. И ирсе йолуш йолу тӀаьхье, и ялсаманин ниӀматаш дуьнен чохь шех кхийрина хила болчарна ю-кх аьлла. Цундела АллахӀ Дала вайна дӀахоуьйту, и ялсамани ша хьанна кхоьллина ю. Шех кхоьруш хила болчарна кхоьллина ю-кх. Хьо онда вари, хьо чехка вари, хьо балхахь вари, хьан аьтто бари, хьоьх ницкъ бари, хӀан-хӀа. Делах кхоьруш болчарна кечйина ю ялсамани. «والدار الآخرة هي آخر دور بني آدم». Адамийн тӀаьххьалле дахар ду иза, эхарт керт. ХӀунда аьлча адамийн диъ дахар ду, хьалхарниг хӀун ду, цуьнан ненан кийрахь волчу хенахь яьккхина хила йолуш йолу хан ю цуьнан, цул тӀаьхьа дуьнен чу ваьллачу хенахь, дуьнен чохь валлалц яьккхина хила йолуш йолу хан ю цуьнан, цул тӀаьхьа веллачул тӀаьхьа, къематде даллалц барзах дахар ду цуьнан, оцу каш чохь цо яьккхина хила йолуш йолу хан. ТӀаккха тӀаьххьара даимана хин долуш долу дахар ду иза, эхарт дахар ду иза, а эццехь амма я ялсамани хир ю цуьнан, я жоьжахати хир ю цуьнан. АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. АллахӀ Дала куралла яран хьалаш дойла вай. АллахӀ Дала хьестаделлачарах дойла вай. КӀеда-мерза хиллачарах дойла вай. Оцу аятангахь, до лакхахь вай дийцина хила долуш долу аятангахь, и эхарт дахар ша лакхе ца лоьхуш, лаьтта букъа тӀехь бохамаш ца беш хила болчарна кечйина ю ша бохуш, царна кхоьллина ю ша бохуш хилча, эццахь болуш болу бохам аьлча, цхьаболчарна моьттур ду, нах бойуш, тӀаккха нахана зуламаш деш, нехан ялтанаш хӀаллакдеш, нахана массо а агӀор деш долу зуламаш хилла, цхьа кӀеззиг долуш долу хӀума, шех и хьакхалур дац моьттур ду царна. Бакъ ду, иза оцу юкъадогӀур ду уггаре хьалха. Амма Оцу юкъадогӀур ду хьуна бохамаш бар аьлча, оцу маьӀнанга юкъадалийна Ӏеламчу наха, къинош летош хила болуш болу нах, даккхий къинош летош хила болуш болу нах, Дела оьгӀазвоьдуш къинош летош хила болуш болу нах а оцу юкъа гӀур бу аьлла. Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах тӀаккха. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور». Нахана муцӀар ма сеттаелахь, куралла еш, хьо санна болуш болу Делан лайш атта хетта, царна тӀе муцӀар ма сеттайойла хьан. Царна муцӀар сеттош дӀа ма верзийла хьо. Куралла еш боларш ма дойла ахь, хьайн дегӀа тӀех тамаш беш боларш ма дойла ахь. Хьайн дегӀа тӀех сийлахь ма хетийла хьуна, АллахӀ Дела безаш вац хьуна меттаца куралле къамел деш хила болуш болу нах а, я боларца а кура лелаш хила болуш болу нах а АллахӀ Дела безаш вац хьуна, бакъдолуш, АллахӀ Дела мила ву, АллахӀ Далла дукха везарг аьлча, иза дер ву а, المتواضع التقي الخفي, хьаставелла а волуш, нахаца кӀеда-мерза а волуш, нахаца аьхна а волуш, нахаца атта а волуш, нахаца дог цӀена а волуш хила волуш волниг а, и ву шуна АллахӀ Далла везарг, и ву шуна ялсамане чу гӀур верг а. ولهم خلق الله عز وجل جنات الخلد. Оцарна даимана хин йолуш йолу ялсамани АллахӀ Дала оцарна кхоьллина ю-кх. فيه ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Иштта ялсамани ю АллахӀ Дала царна кхоьллина, цкъа а адамна дуьйцуш хазаза, цкъа а адамна гина а доцуш, цкъа а адамо ойла а йина а доцуш, оццул даккхий ниӀматаш шена чохь долуш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «والعاقبة للمتقين», ирсе хин йолуш йолу тӀаьхье дуьнен чохь шех кхер болчарна ю-кх. «أعدت للمتقين», кхечу аятангахь АллахӀ Дала и ялсамани йийцинчул тӀаьхьа, шен шоралла уьш йолуш йолу, оццул йоккха йолуш йолу ялсамани цо хьахийначул тӀаьхьа тӀетоьхна-кх, ша кечйина ю и ялсамани, ша кхоьллина ю иза, ша хазйина ю иза, дуьнен чохь шех кхоьруш хила болчарна. Цундела, оцу ялсаманен чу ваха цхьа некъ бен бац, сан бусалба вежарий. И АллахӀ Делах кхерар. АллахӀ Делах кхоьруш вуй хьо, хьо ялсамане чу гӀур ву хьуна, بإذن الله, АллахӀ Делан пурбанца. Амма куралла еш хила болчарна цу чохь меттиг хир болуш бац, АллахӀ Дала оцу кураллех Ӏалашдойла вай. Вайн элчано боху, عليه الصلاة والسلام: «ألا أخبركم بأهل النار؟» Ша жоьжахатен чу гӀур берш бийций шуна? Жоьжахатен чу гӀур берш бийций ша шуна? Церан куьцаш дийций ша шуна аьлча, асхьабаша элира: «ХӀай Делан элча, бийцахьа шайна», аьлла. Вайн элчано элира, صلى الله عليه وسلم: «كل عتل جواز مستكبر», аьлла. Кхо сифат хьадалийна цо: عتل، جواز، مستكبر аьлла. Ӏутул мила ву? Иза дер ву шога волуш, тӀех жестокий волуш, къинхетам боцуш хила волуш волу стаг. Жавваз мила ву? ГӀо гӀиллакхаш долуш. ГӀиллакх шигахь доцуш аьлча, кхин нийса хир ду-кх цунах. ГӀиллакх доцуш а, мустакбир иза, бакъо тӀе ца оьцуш, бакъонна тӀе ца воьрзуш, ша лакхара хеташ, ша санна болуш болуш лахара хеташ бу. Элчано, عليه الصلاة والسلام, и кхаке кхо куц долуш хила болуш болнаш, уьш жоьжахатин охӀла ду аьлла. Цундела, я езий вай само аьлча, валлахӀи, шога нах ма бу вайн юккъехь. ВаллахӀи, гӀиллакх доцуш нах ма бу вайн юккъехь. ВаллахӀи, кура нах ма бу вайн юккъехь. «فهؤلاء أهل النار», иштта хила болуш болнаш, уьш жоьжахатин охӀла ду иза. «فالله عز وجل غاضب عليهم ما لم يتوبوا ويرجعوا إلى الله». АллахӀ Дела, цара тоба а дина, цара шайн хьал нис ца дахь, АллахӀ Дела оьгӀазвахана ма ву царна. Вайн элчано боху, عليه الصلاة والسلام: «ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة». Кхаьнна АллахӀ вистхир вац кхана догӀучу къематдийнахь. «ولا يزكيهم», церан къинош гечдарца, къинош ша цӀанбийр бац цо уьш. «ولا ينظر إليهم», царах къинхетам бар, цаьрга хьожур вац АллахӀ Дела. «ولهم عذاب أليم», лазош долу Ӏазаб хир ду царна. Ма доккха хӀума ду иза. Муьлш бу те уьш? Хьалхарниг: «شيخ زان». Къежвеллачул тӀаьхьа зина деш лелаш хила волуш волниг, ХӀинца къежа веллачул тӀаьхьа бен зинаш дан вола а ца ло. Къежа белла, маж къажъелла, меш къанъелла хила болуш болу нах зинаш деш лелаш бу вайн. «وملك كذاب», нахана тӀехь харцо юьйцуш, нахана зуламаш деш, нахана питанаш буьттуш хила волуш волу паччахь, оцу юкъа вогӀур ву муьлхха нахана хьалхаваьлла лелаш хила волуш волу стаг. Нехан гӀуллакх кхочушдеш лелаш хила волуш волу муьлхха стаг оцу юкъа вогӀур ву шуна. Имам тӀера дуьйна дӀа охьа ахча доькъуш хуьлийла хьо, нахана хьалхаваьлла лелаш хуьлийла хьо, закат доькъуш хуьлийла хьо, муьлхха нехан тешам тӀе а лаьцна дӀалелаш хила волуш волу стаг ша верриге а хӀокху юкъа вогӀуш ву шуна. «وعائل مستكبر». Къе ву хӀара, бахам хилча-м, оцу бахамо хьегӀа а вина, цо куралле вон жина эр дара. ХӀетте къе воллушехь кура хила волуш волу стаг а, иза а, и кхоъ АллахӀ Дела цаьрга хьожур вац, АллахӀ Дела церан къинош гечдийр дац, АллахӀ Дала царна лазош долу Ӏазап лур ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ВаллахӀи, вай само ян езаш и, вай догӀмашна хьесап дан дезаш и, вай лардан дезаш боху ма бу и куралла. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элча веза олу вай. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веза олу массара а. Амма Делан Элчан суннатана тӀаьхьа ца дазало вай. Хьакъ ма ду, Делан Элчано хӀун хьагайтина вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Делан Элчано шена дуьхьал тӀемаш бина хила болуш болу шен мостагӀашна тӀехь къинхетаме хилла-кх. Царна тӀехь куралла а ца йина цо, царна хьалха хьаставелла а хилла, уьш дохко ма-беллинехь, уьш тӀе а эцна цо, даимана шен гонахьа хила болуш болу асхьабашций шога воцуш, кӀеда-мерза волуш, цаьрца дагавалар долуш, цаьрца хабар дуьйцучу хенахь мерза хабар долуш. Уьш шаьш санна хеташ, Элчанна хьовсийша, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Элча воллушехь, шен асхьабаш ша санна хеташ хилла-кх цо. Оццул дукха безаш хилла цо, оццул сий деш хилла-кх цо церан. Цундела Делан гергарчу наха хӀун боху? КӀа дуй, кӀанах буьзна хила болуш болу кана, тӀехь кӀа дузарций, охьатаьӀа иза. Амма тӀехь кӀа доцуш хила болуш болу иза, тӀаккха и кана иза айбалой лаьттахь ла-кх цо, цундела: «فلا يتواضع إلا كبير». Хьаставелла хир вац шуна сийлахь верриг бен. «ولا يتكبر إلا حقير». Куралло еш хир вац шуна сийсаз верг бен боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьестаделлачарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кӀеда-мерза хиллачарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Элчан суннатана тӀаьхьадаьзначарах дойла вай. ВаллахӀи, вай ма-аллара, вайн карон дерг, вай дуьсун дерг, вай тахана тасаделла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш Ӏама а деш, вай дахар Делан Элчанца дӀанисдой, валлахӀи, дуьнен чохь паргӀат а дехар ду вай, ирсе а дехар ду вай, АллахӀ Дала массо а хӀуманна беркат а дийр ду вайна. Амма вай дегӀан лаамашна тӀехь довзий вай, иблис санна хӀаллакьхир ду-кх вай. Вай хӀаллакдан хезча, даимана а, им кӀадлуш дац, гӀеллуш дац, отпуске доьдуш дац, даимана а хӀора дегӀан цхьацца шен кӀорни тӀе а тесна а, вайн тӀехь болх беш и, вай Ӏибадатана дугӀа детташ и, вай гӀийбаташ дойтуш и, вай массо а гал хьал мел даьлла хила долуш долу хаза деш, даимана а вайн тӀехь къахьоьгуш иблис ду-кх. Цундела АллахӀ Дала иблис шайн мостагӀа дай лацалашне боху, цхьаберш цунах ваша а вина лелаш бу. Цо боху хӀуг деш, молуш бу вай нах. Бала беана вайна аьлла, оцу бала беача муххале а тобанаш а дина, АллахӀ Делан дин тӀедерза дезаш хила долуш долу вай цхьа нах и хьуьнаш хьала а юьзна Ӏаш бу-кх. Оцу хьуьн чу вахча, хӀокху маьхьарий хьоькхуш хир бу хьуна шайтӀанаш санна. Догахь маьхьарий хьоькхуш хир бу шайтӀанаш санна. ШайтӀанаш хьо хьесапе а бахана, инзаре къаркъанаш муьлуш нах бу вай тахана. Эхь дац иза, АллахӀ Делах маца кхера валла хьо, АллахӀ Делан дин тӀе маца верза валла хьо, тоба маца дан валла хьо, юха маца вала валла хьо. Хьуна хьо ма доккха хӀума хета, хьо ма муха чӀогӀа могуш хета хьуна, хьо ма чӀогӀа хьайгахь хьал долуш хета хьуна, хьо ма чӀогӀа сийлахь хетта хьуна. АллахӀ Дала Шен луучу хенахь бӀаьрганегӀ туху заманахь гӀаппа охьавожор волуш, хьайга цхьа а ницкъ боцуш, хьайн карахь цхьа а хӀума а доцуш, хьайн цхьа а хьал доцуш, гӀийла миска стаг ву-кх вай хӀора ву. Амма эцча охьа а хевшина, даккхий къамелаш деш, я маьхьарий хьоькху, моьттур дац, уьш лоьмаш ду, валлахӀи дац, жӀаьлеш ду-кх. Делах ца кхоьруш хила долуш долу. Эхь хета а ца хета царна. ВаллахӀи ду. Оццул Далла Ӏеса муха вер ву? ХӀинца дукха хан ма яц вай, хӀинца жим, жим, жим паргӀатделла-кх вай, стаг дӀаволчу хенахь тхуна. Дакъа лаца а ца лаьа, салам дала а ца лаьа, кхерадала лаьтта, бег дӀабахана, хьуьнчу къаркъа мош, успокаиваться деш ду-кх вай. Эхь ду шуна иза. Муьлш бу уьш, вочу беш ма вай алар, вай. ГӀуллакх цунах ду. Чу хьовса. О, чохь бу цхьаболчеран дай, церан кӀентий къалкъанаш муьйлуш бу. Кхо-диъ де хьалха цхьана тӀенисвелла, кегий молодёжь вай юьртара къалкъанаш муьйлуш ю. Уьш массанхьа а ду шуна. Амма, валлахӀи, биллахӀи, мостагӀий буй, шайна мостагӀий кхиор бу-кх. Нагахь санна, тахана и доьзал вай кхиа ца бо, уьш лар ца бой, иблис уьш карабохуьйту, уьш хӀаллакьхир бу. Цундела цхьа жимма само е, ма довла Далла Ӏеса, хӀара дуьне хӀинца чекхдер ду хьуна, къанлур ву хьо, могушалла дӀаер ю хьан, балхь аьтто дӀабер бу хьан, балхь бох дӀабер бу хьан, хьо хӀумма а доцуш, де а хӀокху дуьнен чуьра цхьа марчо а эцна дӀагӀур волуш ву хьо, и марчо тӀехь дахка а делла дӀа а дер ду-кх. Ахь дина долу Ӏибадат доцург хьуна цхьа а ма дуьсур долуш дац, сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вайна. АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болу нах ялсаманин охӀланах бу уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхерчарах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.